Dai, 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 dai. Dai là, dai là. Dai, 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 Adriano! Dai, forza! Dai, forza! Dai! Dai! Tenti! Tenti! Fuori, perché va fuori! Rigore! Niente! Brava Sara! Dai! Dai! Poi bisogna vedere cosa gli aveva detto, perché magari... Rientra, rientra! Dai! No, o nel palo o fuori di là. Te lo dico io. No, fra.